See hooaeg sõidan Ford Fiesta MK7-ga, supercar klassis, et auto on sama, millega sõitsin ka eelmisel aastal, kuid see aasta on autokallal veel lisaks vaeva nähtud, et sai muudetud elektroonikasüsteemi. Elektroonikasüsteem tehti Soomes Harineni special tuningus ja on ka natukene mootori kallal tööd tehtud, et auto on väga võimas, et tahab veidi harjumist saada, et aga saame hakkama. Now I'm feeling better. The training session was really, really slippery. I haven't driven that slippery track not many times in my life, but now the feeling is great. The track is a little bit drier.